Tanemmirt-nwen tikkelt nniḍen ɣef tmekdit-nwen, mi tellam yid-neɣ ɣer tedwilt-agi. Dima yid-neɣ gma-tneɣ Muḥ, iwakken ad d-yerr tiririt i usteqsi, acu netta, nerḍa nesqerdec, akka, nerḍa nesqerdec. C'est toujours un plaisir de t'accueillir akken tiliḍ akka gar-aneɣ. D asteqsi daɣen i ɣ-d-yettunefken s ttawil n tilifun. Yiwen yenna-yaɣ-d, ma yella ddnubat ttwasemmḥen i imasiḥiyen kan. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, faydek. Oui. C'est vrai, ahat aṭas seg yemdanen wehmen deg imasiḥiyen, acuɣef i sɛan tiqa d akken Sidi Ṛebbi iɛeffu ddnubat. Ddiyana i k-iɛeǧben, kini, bon, yelha ad txedmeḍ aya, ad txedmeḍ aya, ad txedmeḍ aya, mbeɛd Ṛebbi ad iẓer d acu i ilaq ad yexdem, meɛna ad tafeḍ imasiḥiyen d widak yal tikkelt sɛan tiqa, sɛan confiance d akken nekkni Sidi Ṛebbi iɛeffu-yaɣ. Ṛebbi iqqar-d ma yella di tebrat tamezwarut n Yuḥenna, ma yella nekkni nettqirri si ddnubat-nneɣ, netta yellan d imekdi, yewjed i wakken ad aɣ-yeɛfu anda akken i nessexṣer. Ma yella ass-agi, asteqsi-agi yella-d, ma yella Ṛebbi iɛeffu d tidet imasiḥiyen ddnubat-nsen, neɣ imasiḥiyen kan ddnubat-nsen, ad iniɣ belli ssebba ur telli ara deg-sen, meɛna tella deg win akken i yumnen, tella deg Lmasiḥ i yellan d asfel yeddren ɣef ddemma-nsen, ɣef wayagi sɛan tiqa-agi, neɣ nesɛa, ad d-iniɣ même nekkini, nesɛa tiqa, ad d-iniɣ nekkini umneɣ d akken Sidi Ṛebbi yeɛfa-yi, yessazdeg-iyi, yessared-iyi si ddnubat-iw merra. Mais est-ce que teqqareḍ belli daɣen Ṛebbi am akken yessemgarad gar yimdanen? Faydeg, ḥaca wid yumnen s Lmasiḥ umi i iɛeffu ddnubat-nsen. Llan kra ḥemmlen Ṛebbi, kini bon, nekkini ur ttẓallaɣ ara, ur umineɣ ara yes-sen arkulli, neɣ umneɣ akk yes-sen, lameɛna yif-iten Ṛebbi. Donc nekkini lɛalaqa-inu gar akked Sidi Ṛebbi, nniya, nniya, nniya terbeḥ. Akka i tesmektiḍ-iyi-d imdanen ma ruḥen ɣer ṭṭbib, donc, yeẓra helken, sɛan kra n waṭṭan, ad asen-d-ifk ddwawi. Llan yimdanen, par exemple, kerhen tisegnatin. Ɣas inin i ṭṭbib ad ɛerḍen ad qacren yid-s, ṭṭbib i ddwa-agi, ma tella d les cachets, ma tella d sirop, est-ce que yeɛni ilaq kan akka d tisegnatin, neɣ yella kra n ttawil nniḍen? Mais ttawil i leɛfu n ddnubat i yesɛa Sidi Ṛebbi d yiwen, d liman di Ɛisa Lmasiḥ. D acu i yexdem, d acu i yexdem Lmasiḥ? Ɣef wayagi, lukan, bien sûr, d lmut-is ɣef umidag, d netta i yellan d aḥeqqi, yeṣfa, ulac wi izemren ad itebbet fell-as kra n ddnub i yexdem, neɣ kra n usexṣer i yessexṣer, ayagi nehḍer-it-id di tedwilin iɛeddan, ṣafi d lmut-ines, netta i yellan d aḥeqqi, yemmut ɣef ddemma n yemcumen i yellan nekkni. Netta, akken d-nesmekti taseddart-nni, netta ur nessin ara ddnub. Yuɣal d ddnub ɣef ddemma-nneɣ, c'est-à-dire yerra ɣef yiri-s akk ddnubat-nneɣ, ibubb-iten, ibubb-iten, ixelleṣ s lmut-is ɣef umidag. Ṣafi d lmut-ines i yellan d asfel, s yis ass-agi i nesɛa lemzeyya-agi ɣer Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ur iṭalli ara ar ddnubat-nneɣ, meɛna iṭalli ɣer idammen n Lmasiḥ. Tefkiḍ-id yiwet n ttṣewra zgelli a gma Muḥ, nhedder akkenni ɣef yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi, iɣawel akkenni, umbeɛd yettwalas, ḥekmen fell-as. Est-ce que tzemreḍ akka ad ɣ-tt-id-tefkeḍ, ad tili, umneɣ belli ad tili d afud neɣ c'est une belle image. D tidet, d lḥaǧa, c'est un témoignage neɣ d yiwet n cchada, sliɣ-as akkagi, yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi, ɛerḍen-t ar yiwet n tmezgida di yiwet n tmurt di Marikan. Dɣa iruḥ lḥal ɣef lweqt unejmuɛ. Unejmuɛ. Dɣa yeɣṣeb s ṭumubil neɣ s tkeṛṛust, yexdem la vitesse, iwakken ad yelḥeq di lweqt ilaqen. Meɛna yettwaṭṭef, yeṭṭef-it yiwen upulis, iḥbes-it-id, xaṭer iɛedda lqanun. Netta d tidet yeɣṣeb, meɛna lqanun ur s-isemmeḥ ara ad ixdem la vitesse. Dɣa yeṭṭef-it, iḥbes-it, ikkes-as lekwaɣeḍ, yewwi-t ar umeqqran-ines, ar umḍebber-ines, iwakken ad ixelleṣ leɣrama, iwakken ad s-d-yerr lekwaɣeḍ-is ad iruḥ. Ma akken kan iwweḍ ar lbiru umeqqran neɣ umḍebber-agi n la police, yeɛqel-it-id, yeɛqel-d aqeddac-agi, xaṭer yettwali di tilivizyu, yettwali des émissions. Ini-as, vraiment, ay aqeddac flan, aql-ik deg tmurt-nneɣ, mais d acu i k-id-yewwin akka ass-agi? Dɣa yeḥka-yas, ini-as, ɣeṣbeɣ, nehṛeɣ, dɣa tɛeddaɣ lqanun, ilaq fell-i ad xellṣeɣ leɣrama. Atan yewwi-yi-d upulis-agi. Dɣa amḍebber-agi yenneḥcam ciṭuḥ, ini-as, yeɛni, lukan d tagnit nniḍen yifen tagi i gar nemlal axir. Yeɛni, acuɣer d tagi d tagnit i gar nemlal? Dɣa di tama ilaq ad iṭebbeq fell-as lqanun, di tama yebɣa ad s-yerr tajmilt, neɣ ad s-yerr leqder i wayen i yexdem di les émissions. Ixemmem, ixemmem deg iman-is imḍebber-agi, yufa yiwen n ttawil kan, i wakken ad iqader lqanun, u ad iqader aqeddac-agi, iwet ɣer lǧib, ijbed-d ṭṭezdam-ines, ixelleṣ leɣrama uqeddac-agi. Dɣa yekker-d uqeddac-nni, yenna-yas: "Acḥal sna-agi nekk i qeddceɣ, di leɛmer fehmeɣ, yeɛni, amek Sidi Ṛebbi ixelleṣ deg umkan-nneɣ, akka i txedmeḍ akka keččini." Di tama tella lewṣaya, ilaq ad tt-nqader, yella lqanun, ilaq ad t-nqader. Di tama nniḍen daɣen, llan yimdanen ur zmiren ad xellṣen ddnubat-nsen, meɛna d lḥakem-nni neɣ d lqaḍi-nni i yellan d Ṛebbi ara iḥasben imdanen, d netta s yiman-is i d-ifkan leslak i yimdanen. S wakkagi, iḥrez awal-is, iḥrez lewṣayat-ines yellan d lqanun-is, u diɣen ibeggen-d leḥmala-ines i yimdanen. Ɣef wayagi, nekkni nezmer ad d-nini s ttiqa: Lmasiḥ d amsellek-nneɣ, yemmut ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ, numen d akken netta i d aḥeqqi, yefka idammen-is, yemmut ɣef lḥaǧa ur tt-yexdim ara, meɛna ɣef lḥaǧa i nexdem nekkni. Bac i ɣ-ttaken l'assurance-agi. Yewwi ṭṭlaba-nneɣ, ma nezmer ad d-nini belli nettwalas ar lǧiha n Ṛebbi, win ur nezmir ara ad ixelleṣ ṭṭlaba-ines, yeḥkem fell-as. Yeḥkem fell-as. Yella yiwen, akka d-tenniḍ, yezmer ad ixelleṣ, i ixellṣen ṭṭlaba-agi. Bɣiɣ ad d-sfehmeɣ juste i wigad-agi i ɣ-d-ismeḥsisen, i ɣ-d-ittwalin s ttawil n tilivizyu, belli ur yettwakteb ara deg wawal n Sidi Ṛebbi belli Lmasiḥ yemmut ɣef imasiḥiyen. Lameɛna-inek yemmut ɣef yimdanen. Donc ilaq ad nuɣal bac ad neǧǧ tawwurt tefteḥ, mačči nekkni ad tt-iɣelqen, axi menna Ṛebbi. Lameɛna Ṛebbi issawal-d i talsa akk s lekmal-ines. Nezmer ad d-nini belli Lmasiḥ ixelleṣ ddnub akk n yimdanen. Anda mkan bɣun llan, ayen xedmen, ayen bɣun xedmen-t, Lmasiḥ yemmut ɣef ddnub n yimdanen. Donc, ibubb ṭṭlaba-agi, yefteḥ tawwurt. Nekkni s imasiḥiyen, d tarbaɛt si talsa neɣ seg yimdanen i yumnen s ṭṭlaba i ɣ-yefra Lmasiḥ ɣef umidag. Ma zemreɣ ad d-iniɣ ayen i ɣ-yessemxalfen gar-aɣ d yimdanen nniḍen, akken tebɣu tella ddiyana. Akka, Lmasiḥ yella-d i nekkni d amcafeɛ, yella-d i nekkni d lexlaṣ n leɣrama-nni-nneɣ. Gima akka, ilaq ad, wakken ad d-nerr tiririt i usteqsi-agi gma-tneɣ, ma ad d-yini ddnubat ttwasemḥen i yimasiḥiyen, bɣiɣ ad d-iniɣ ddnubat ttwasemḥen i yimdanen akk merra, lameɛna anwa iqeblen, anwa iqeblen di tudert-is wagi i ixellṣen fell-as, wagi i ixellṣen leɣrama-agi. Donc, au fait, d nekkni i ixtiren tura. Ṛebbi yetbeɛ-d amdan, yefka-d ttawil i lexlaṣ, lameɛna ar ɣur-neɣ i tella nekkni, s kra n wid d tid yumnen s wesfel i yettunefken ɣef umidag ɛecra n leqrun aya, ttwaɛfan ddnubat-ines. Yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi. Semḥ-iyi a gma Ṣaleḥ, mačči axaṭer d imasiḥiyen yeɛfa-yaɣ Lmasiḥ, meɛna imi ɣ-yeɛfa Lmasiḥ i nuɣal d imasiḥiyen. Ad naf même di Tira Iqedsen ihḍer-d aṭas ɣef usfel diɣenni. Axaṭer di Lɛehd Aqdim, di ccariɛa, ttqeddimen iseflawen yal seggas, ttɛawaden i usfel-nni, akken d-iqqar di tebrat i Iɛebraniyen, At Isṛayil ttqeddimen iseflawen yal seggas. Awal Sidi Ṛebbi d-iqqar di tebrat i Iɛebraniyen, nekkni ur d-nettwafda ara s idammen n lmal neɣ n iɛejmiyen, meɛna s idammen uḥeqqi yellan d imqeddes. Ttɛawaden mkul seggas asfel-nni, asfel-nni ttbegginen-d akken asfel n lmal i yiwet n teswiɛt kan. Meɛna asmi ad d-yaweḍ winna akken inekmalen, asmi ad d-yaweḍ usfel n Ṛebbi yeddren, d winna ara iḥebsen sya d asawen isfel, xaṭer d netta i d asfel ara yeddmen i ddnubat n yemdanen n ddunit merra. Safi Lmasiḥ yettruḥ d asfel ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ. Safi, nekkni i ɣ-yeǧǧan ad neddu d Lmasiḥ, akken d-tenniḍ yiwen n wawal, xaṭer nuḥwaǧ wakken ad neqbel Lmasiḥ. Ḥaǧa tamezwarut ad neqbel d'abord nesɛa ṭṭlaba ɣer Sidi Ṛebbi. Ma yella ruḥeɣ-d ar Lmasiḥ, nekk nwiɣ iman-iw d aḥeqqi, d lweqt kan ttḍeggareɣ. Meɛna lxilaf gar-aɣ d yimdanen nniḍen, d ddyanat nniḍen, nekkni uqbel ad nuɣal ɣer Sidi Ṛebbi nesteɛref qbel s lɣelṭa-nneɣ. Dɣa nufa ttawil, la solution d Lmasiḥ immuten f ddemma-nneɣ. Dɣa s wakken-nni i nuɣal ɣer lɛalaqa tamezwarut akked Sidi Ṛebbi. Umbeɛd semman-aɣ yimdanen d imasiḥiyen, mačči nekkni i yefkan isem-agi di Tira Iqedsen, d imdanen i isemman i yimdanen i itebɛen Lmasiḥ, semman-asen imasiḥiyen. Imasiḥiyen. D ṭṭlaba i ɣ-yefra, nekkni numen, akika, nekkni numen yes, yerna nesɛa ttḥqiq-agi deg wulawen-nneɣ, Ṛebbi, s tezmert n Ṛṛuḥ-is. Peut-être yezmer lḥal ahat ad ilint si ar zdat akka kra n les émissions anda ad nehder ɣef umkan n Ṛṛuḥ Lqudus di tudert n umasiḥi, d wayen i ixeddem Sidi Ṛebbi s ttawil n Ṛṛuḥ-is, parce que ma yella mačči d Ṛebbi ara aɣ-iqennɛen, aɣ-d-ifken leqnaɛ-agi belli d imednuben ay nella, amdan akka s ṭṭbiɛa-s yettzuxxu, yesteɛrif ara. Yesteɛref s wanect-agi. Acḥal tikkal, justement, nebɣa nxelf i leslak. Nebɣa, icba Ṛebbi sser n ddin d waki, enfin, c'est-à-dire, le secret, c'est que amdan yebɣa ad ixlef. Même nezmer nekkni s imasiḥiyen, ad nɣelli deg wanect-agi, ad s-nexlef, parce que ur sɛiɣ ara ṭṭmana n leslak. Lameɛna, akka i d-tenniḍ a gma, ma tebɛeɣ-d akka awal-inek, je suis convaincu, sɛiɣ leqnaɛa am keččini, belli leslak-inu ur yeḥwaǧ ara zzyada, neɣ kra n ccɣel nniḍen, ulac, ulac. Nesteɛref Lmasiḥ. Yenni-k ur ḥwaǧeɣ ara ad xedmeɣ lḥaǧa ukan ttwaselkeɣ, neɣ ur ḥwaǧeɣ ara ad xedmeɣ lḥaǧa ukan ttwaqebleɣ, almi ttwaqebleɣ s liman-inu, s teflest-inu di Lmasiḥ. Akka. Donc, ulac aqacer akka d-tenniḍ, ulac asurdi, ulac ddreɛ, ulac lefhama, lameɛna d liman-inu i iselken. D'ailleurs, d ayen i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi di tebrat i Iṛumyen, nek s kra n win yumnen seg wul-is s Lmasiḥ, yessewṣel ɣer tḥeqqit, lameɛna win ad d-iqerrin s yisem-is, yewweḍ ɣer leslak. Donc, mačči kan ad ttuqenneɣ nekkini deg wul-iw, lameɛna ilaq ad d-qerriɣ, ilaq ad d-neṭqeɣ belli s tidet d amednub ay lliɣ, Lmasiḥ i d tawwurt, Lmasiḥ i d lemneɛ-inu, axaṭer d netta i ixellṣen ṭṭlaba-inu, ḥaca asfel-agi n Lmasiḥ i yeqbel Sidi Ṛebbi. Gma Muḥ, anwa, acu as-nini win yettɛaraḍen akk ad ixlef i leslak-ines? Ur yezmir ara, yettekkes azal i wayen yexdem Lmasiḥ. Am akken yekkes-as azal. Yekkes azal. Neɣ ur yesɛi ara tiqqa deg Sidi Ṛebbi. Yettarra Sidi Ṛebbi d akeddab, d axeddaɛ, xaṭer yezmer ḥala ad yedrus. Meɛna win Sidi Ṛebbi ad yeqqar, ma yella nettqiri si ddnubat-nneɣ, netta yewjed i wakken ad aɣ-yaɛfu. Yewjed d imekdi, juste fidèle. Yewjed yernu d imekdi i wakken ad aɣ-yaɛfu akk i ddnubat-nneɣ. Safi, neḥwaǧ kan yiwet lḥaǧa, nesɛu confiance di Sidi Ṛebbi, d akken d tidet idammen n Lmasiḥ ssirden-aɣ si ddnubat-nneɣ. Ma d lecɣal yelhan, ad ten-nernu axaṭer nefṛeḥ, nettwasellek. Meɛna ur zmiren ara ad ɣ-sellken lecɣal. Voilà. Lecɣal-ik a gma neɣ a weltma ur zmiren ara ad kem-sellken. D liman ad tamneḍ s Lmasiḥ, belli d netta i ixellṣen ṭṭlaba-inek ɣef umidag, ixdem-itt uqbel talalit-inek. Am akken yezzuwer-ak i wakken ass-a ad tiliḍ keččini yid-s, ad tdumeḍ yid-s. Ur neḥwaǧ ara nxellef lḥaǧa i leslak-nneɣ, yennekmal ɣef umidag, d liman-nneɣ i ɣ-ittselliken, mačči d lxir ara nexdem, mačči d tamusni-nneɣ. D annect-agi s ways i nferreḥ nekkni s imasiḥiyen, i ɣ-ittarran d ilelliyen zdat Sidi Ṛebbi, almi ṭṭlaba tefra, nuɣal d ilelliyen, d iḥeṛṛiyen, d arraw n Sidi Ṛebbi, mebla ccek. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, tanemmirt-nwen. Ad wen-nefk afud s teqsit, donc, ceggɛet-d isteqsiyen-nwen s ttawil n tilifun neɣ l'internet, merḥba yes-wen, slama-nwen, enfin, s yisteqsiyen-nwen. Mais peut-être ad aɣ-d-tunefk tegnit ad ken-id-neɛreḍ ar daki, pourquoi pas. Si ar imar-nni, lehna n Lmasiḥ yid-wen, ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, tanemmirt a gma Muḥ. Saɛet a gma Ṣalaḥ.